تركت هواي، تركت بضاعتي دنياي، تركت هواي، تركت بضاعتي دنياي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sè ta' ajâwâb, èdu'aaghina malar moghâ sakè' ghighi. Sè binè' sè ta' ajâwâb, malar moghâ sè lakè' akabin polè. Shallu 'alan Nabi Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. فلربي كل حمد جل أن يحصره العد، إذ حبانا بوجود المصطفى الهادي محمد. اللهم صل وسلم وكرم وعظم ومجد على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله، عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله. Alhamdulillah. Sè bâdân kaulâ amolja'aghi bân sè bâdân kaulâ cintaè, sadhâjâna para alim, para ulama, sadhâjâna para masyayikh, sadhâjâna para kèyaè, sadhâjâna para asatid bân sadhâjâna orèng-orèng sè saleh sè hadir è ka'dinto tempat, bân sadhâjâna orèng-orèng sè salehah sè hadir è ka'dinto kennengngan. Wa alal akhas dâ' ka salèrana sè molja, ghuru kaulâ ajunan sadhâjâ, Kèyaè Yahya, bân tor jhughân sadhâjâna para kèyaè, para alim, para ulama sè ta' èsebbhut asmana namong ta' ngorangè kacangkolan abdhina dâ' ka para ajunan. Malar moghâ kalabân barokana rabuna para kèyaè, para alim, para ulama, dhâddhiyâ sabâb toron rahmat, dhâddhiyâ sabâb toron berkat, dhâddhiyâ sabâb toron maghfirah sarta ngaollè nafahat sè dâteng dâri Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bân tantona kaulâ ajunan sadhâjâ salamet kantos akhèrat. Amin. Allahumma. Bân ta' loppa jhughân dâ' ka pangasuh ka'dinto madrasah, ghuru kaulâ ajunan, pondhuk pesantren sè ka'dimma Pondhuk Pesantren Progresif Al-Miftah, èngghi. Ghuru kaulâ ajunan sadhâjâ Kèyaè Haji Zubairi, malar moghâ Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala malanjhâng omor, maberkat omor fi taatillah wa rasulih. Sehingga terros bisa ngajhâk kaulâ ajunan sadhâjâ, adidik potra-potrè kaulâ ajunan sadhâjâ, ajhâlân bâdâ è jhâlânna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Ajhâlân dâ' ka jhâlân sè bhâkal madâteng karidhoanna Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga potra-potrè kaulâ ajunan sadhâjâ èopènè sareng ka'dinto kèyaè, dhâddhi santrè otabâ potra-potrè sè saleh bân salehah. Amin. Allahumma. Bân ta' loppa jhughân dâ' ka para ajunan hadirin, hadirat, mustami'in, mustami'at sè èpamolja sareng Allah. Malar moghâ kalabân rabuna ajunan ka'dinto tempat dalam rangka menghadiri haflatul ikhtibar otabâ haflatul imtihan dâ' ka potra-potrè kaulâ ajunan, wabil khusus dâ' ka wali santrè otabâ wali morèd. Malar moghâ rabuna ajunan ka'dinto sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala èberri'â nadhrah, perhatian lebbi, sehingga kalabân barokana ajunan sè ampon hadir ka'dinto tempat, potra-potrè kaulâ ajunan sadhâjâ èpadhâddhi potra-potrè sè aro'-toro', potra-potrè sè macellep ka atè kaulâ ajunan, lebbi-lebbi potra-potrè yang dibanggakan oleh Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Amin. Allahumma. Hadirin, hadirat, mustami'in, mustami'at sè èpamolja sareng Allah. Pojhi sokkor dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala sè ampon lang-mapolong kaulâ ajunan sadhâjâ, sehingga papolongan ka'dinto nyo'on kaulâ ajunan sadhâjâ dâ' ka Ghustè Allah, sopajâ papolongan ka'dinto èpadhâddhiyâ saksè jhâ' kaulâ ajunan sadhâjâ pernah along-polong sareng para alim, para ulama, pernah along-polong, pernah ngèdingngaghi pangajiyân, pernah ngèdingngaghi aghâma, pernah ngèdingngaghi èlmo yang disebarluaskan sareng Ghustè Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Mèlan long-papolongan ka'dinto tarètan adalah keistimewaan sè sareng Allah èbâghi ka kaulâ ajunan. Lebbi-lebbi abâ'na sabbhâr ka'dinto adhânto sè abiddhâ ka'dinto acara, akan tetapi kaonèngè, sajân lesso kaulâ ajunan sadhâjâ, akan tetapi sajân rajâ jhughân ka'dinto ghânjhârân sè bhâkal èbâghiyâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Al-ajru bi qadrit ta'ab, ghânjhârân ka'dinto tergantung kadhi ponapa lesso kaulâ ajunan sadhâjâ. Dhâddhi, manabi kaulâ ajunan sadhâjâ mangkat dhâri compo' ka'dinto kennengngan, aromasa lesso ka'dinto èghânjhâr sareng Allah, sabâb papolongan ka'dinto kaulâ ajunan sadhâjâ sèttong amojhi dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. Nomer duwâ', kaulâ ajunan èpaghuli ka'dinto lèsan, èpaghuli ka'dinto bibir untuk adzikir bân salalu berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bân sè nomer tello', ka'dinto kennengngan kaulâ ajunan sadhâjâ mèrengngaghi bân niyat ngajhiyâ èlmo syarè'at yang disebarluaskan sareng Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga Ghustè Rasul ka'dinto adhâbu bahwasanya papolongan enga' ka'dinto, "Humul qaumu la yasyqa bihim jalisuhum." Long papolonga orèng ghellâ' sè ka'dimma papolonga karna nyarèya èlmo, karna ngèdingaghina èlmo, karna ngajhiyâ, karna adzikir, karna ashalawat, karna papolongan ka'dinto papolongan sè bhâghus, majalisul khair. Majlis-majlis sè bhâghus, sehingga ka'dinto ngaollè perhatian lebbi dhâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mèlana ka'dinto, "La yasyqa bihim jalisuhum." Ta' kèra calaka' toju'na orèng ghellâ'. Anapa? Sèttong, barokana along-polong sareng para alim ulama. Duwâ', barokana ngèdingngaghi pangajiyân. Duwâ', barokana kaulâ bân sampèyan sadhâjâ ka'dinto mèrengngaghi ponapa pelajaran yang akan èterrangngaghi sareng para kèyaè, èterrangngaghi sareng para ustad, èterrangngaghi sareng orèng-orèng yang menyebarluaskan èlmo baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Maka hadirin sè èpamolja sareng Allah, papolongan samacem ka'dinto padhâddhi sabâb kaulâ bân sampèyan sadhâjâ ka'dinto dhâddhi orèng sè bhâjjhrâ kantos paghi' è dâlem akhèrat. Karna papolongan ka'dinto ta' sadhâjâna orèng sè lakar ètakdir sareng Allah. Bahkan hadirin sè èpamolja sareng Allah, abâ'na ka'dinto jhâ' hadir ka pangajiyân. Abâ'na ka'dinto jhâ' hadir dâlem kasèttong majlis ta'lim. Akan tetapi atèna ka'dinto ta' èbukka' sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mèlana hadirin sè èpamolja sareng Allah, è Hadramut ka'dinto ketika bâdâ sèttong pangajiyân ta' bu-ambu saamponna ampon lastarè kantos marè ka'dinto pangajiyân, ka'dinto sè kalowar dâri lèsanna, "Alhamdulillahilladzi at'amana." Sagala puji hanya milik Allah Subhanahu wa Ta'ala sè ampon aberri' dhâ'ârân ka kaulâ bân ajunan sadhâjâ. Artèna bânnè dhâ'ârân yang berupa hissi, bânnè dhâ'ârân sè èdhâ'ârâ kaulâ ajunan sadhâjâ, akan tetapi dhâ'ârân atè sè lakar ongghu èpalèbât èlmona Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Atè ka'dinto èbukka' kis sè èkoca' padâna ka'dinto palastik. Sehingga atè ka'dinto diumpamakan palastik, rahmatta Allah, hidayatta Allah, barokana Allah, maghfirana Allah maso' ka atè kaulâ ajunan. Sehingga ketika orèng hadir ka ka'dinto pangajiyân, maka saongghuna abâ'na ka'dinto ngaollè kabhâjhrâ'ân, kasennengngan, kanyamanan è dhunnya kantos akhèrat. Manabi akhèrat ka'dinto kasennengngan, kaulâ ajunan sadhâjâ ètakdir maso' ka dâlem sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Allahumma amin. Allahumma. Maka hadirin sè èpamolja sareng Allah, ka'dinto jâgâ sareng kaulâ ajunan sadhâjâ. Manabi bâdâ parkompolan samacam ka'dinto, jâgâ kalabân kaulâ bân sampèyan ongghu-ongghu mèrengngaghi. Ongghu-ongghu kaulâ bân sampèyan sambhungngaghi ka'dinto atè. Pasiyap ka'dinto atè kaulâ ajunan onto' narèma hidayah sè dâteng dâri Allah. Narèma berkat sè dâteng dâri Allah. Narèma atè kaulâ ajunan sadhâjâ maghfirah sè dâteng dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karna dâlem ka'dinto parkompolan adalah parkompolan yang mulya sè lakar èongghullaghi sareng Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Suatu ketika Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam ngatèla' duwâ' halaqah. Sè è kamma duwâ' halaqah ka'dinto, halaqah partama èentarè sareng Ghustè Rasul Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Perkumpulan yang pertama, ternyata perkumpulan tersebut menyibukkan lesan dan bibirnya berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. At-takbir, at-tahmid, at-tasbih ka'dinto halaqah yang pertama. Sedangkan halaqah yang kedua, èentarè sareng Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad, ternyata halaqah perkumpulan yang kedua tersebut membahas tentang halal dan haram syariat agama yang disebarluaskan oleh Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Artèna, halaqah yang kedua ka'dinto abahas èlmona Ghustè Rasul Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam. Maka ketika Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad nèngalè ngatèla' kaduwâ parkompolan ka'ènto, kaduwâ halaqah ka'ènto èdhâbuwâghi, "Kilahuma 'alal khair." Kaduwâna arèya bâdâ dâlem kabhâghusân. Baik halaqah yang pertama maupun halaqah yang kedua, kaduwâna arèya bâdâ dâlem kabhâghusân. Akan tetapi, di antara dua kebagusan tersebut, kebaikan tersebut, ada salah satu yang diunggulkan sareng Ghustè Rasul Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Artèna, di antara dua kabhâghusân ka'ènto, tarètan, pastè bâdâ sè lebbi otama èungghullaghi sareng Ghustè Rasul Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Maka bhâghus, kompolan sè partama adzikkèr abâ'na enga' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, sopajâ abâ'na lebbi semma' dâ' ka Allah kalabân enga' dâ' ka Allah. Sè nomer duwâ' abahas tentang èlmona Ghustè Rasul, halal, haram, ka'ènto èbahas amusyawarah, ahalaqah. Mèlana sadhâjâ sa'-biyasa'anna para kèyaè, para alumni, para santrè ka'ènto sa'-biyasa'anna andi' poloman-papolongan sè anyama bahsul masail otabâ musyawarah, memecahkan suatu permasalahan sè bâdâ è masyarakat. Artèna ponapa? Ka'ènto tentang abahas masalah èlmona Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akan tetapi, di antara dua yang memang èdhâbuwâghi bhâghus sareng Ghustè Rasul, ada satu yang diunggulkan, èngghi ka'ènto sè abahas tentang masalah èlmo syariat Ghustè Rasul Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Artèna adzikkèr bhâghus, bânnè ta' bhâghus. Akan tetapi lebbi bhâghus polè ketika abâ'na ka'ènto ngaghâli èlmona Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nyarèya èlmo, ata'lema, ajhârâ, mempelajari syariat baginda Nabi Muhammad, ka'ènto sè palèng otama. Mèlana Al-Habib Umar bin Segaf Assegaf ka'ènto adhâbu, "Annal ilma yarfa'ul wadi'." Saongghuna èlmo arèya bisa ngangka' orèng sè bâdâ è bâbâ. Èlmo ka'ènto molja, èlmo ka'ènto agung, èlmo ka'ènto tèra'. Al-ilmu nurun, sehingga orèng sè andi' èlmona Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad, maka jhâlânna ka'ènto bisa teppa', jhâlânna ka'ènto ta' kèra bisa tapakpak, jhâlânna ka'ènto ta' kèra bisa man-kamman, sabâb abâ'na andi' patèra'. Al-Imam Ali karramallahu wajhah adhâbu, "Al-ilmu yahrisuka." Èlmo arèya ajâgâ ka abâ'na dhibi', ajâgâ ka kaulâ ajunan sadhâjâ, sehingga bagi mereka yang mempunyai warithah baginda Nabi Muhammad, sè aghâdhuwân na'-dina'anna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad yang berupa ilmu baginda Nabi Muhammad, maka sesungguhnya mereka adalah orang yang selamat fid dini wad dunya wal akhirah. Dengan syarat, akan tetapi èlmona ghellâ' èamalla'. Èamalla'. Shallu 'alan Nabi Muhammad. Udzkurus shalah 'alan Nabi Muhammad. Maka hadirin sè èpamolja sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, sakèng moljana ka'ènto èlmo, maka èlmo ka'ènto bisa nyettir, bisa ajâgâ dâ' ka orèng sè andi' èlmo. Lebbi-lebbi potra-potrè kaulâ ajunan sadhâjâ sè èpamondhuk ka ka'ènto kennengngan, sè èpasakola ka ka'ènto kennengngan, sè èpangajhi ka ka'ènto dâlem, karna ka'ènto salama abâ'na sataon ngaghâli èlmo, sataon ajhâr ka èlmo, sataon ngajhi ka kèyaè bân ka para asatidz sè bâdâ è ka'ènto tempat, tantona ana' potra-potrè kaulâ ajunan sadhâjâ èdidik sopajâ dhâddhi orèng sè bhâjrâ, èdidik sopajâ dhâddhi orèng sè ontong, èdidik sopajâ dhâddhi orèng sè salamet fid din wad dunya wal akhirah. Mon na'-kana' ampon ngamallaghi dâ' ka èlmona, maka bisa jadi na'-kana' ka'ènto bisa èdhâbuwâghi kalabân na'-kana' sè soleh. Wa hadza, karna èlmo Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad, maka na'-kana' ka'ènto bisa bhendher. Hadirin sè èpamolja sareng Allah, ajunan, ya, ajunan bân bhâdhân kaulâ ka'ènto ngaandi'i rejhekkè sè sangat rajâ, kanè'matan sè sangat bânnya', sè è ka'dimma Allah Subhanahu wa Ta'ala ta' bu-ambu nabur ka'ènto nè'mat demi nè'mat. Sehingga èdhâbuwâghi, "Ni'amul ilahi 'alal ibad katsira." Saongghuna nè'mat sè èbâghi dâ' ka kabulâna Allah ka'ènto bânnya' luar biasa. Saongghuna nè'mat sè ètabur dâ' ka kabulâna ka'ènto bânnya', sè èbâghi dâ' ka kabulâna ka'ènto bânnya'. Wa ajallahunna, akan tapi di antara nè'mat-nè'mat yang paling utama, nè'mat yang diunggulkan, nè'mat yang memang èpakadâ' sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, ketika kabulâ ghellâ' andi' abâ'na ètakdir andi' ana' sè soleh bân soleh. Andi' ana' soleh bân soleh. Ka'dinto tamaso' abâ'na ngaandi' kanè'matan yang sangat luar biasa, sè èdhâbuwâghi kalabân tamamun ni'mah, kasampornaan nè'mat ketika abâ'na andi' pottra-pottrè sè soleh-soleh. Sè soleh-soleh. Hadirin sè èpamolja sareng Allah. Samangkèn èto, bânnya' sè è ka'dimma orang tua khawatir, kabâter ana'na ketika èsabâ' è madrasah, kabâter ketika ana'na èsabâ' è pondhuk, kabâter ketika ana'na èsabâ' è langghâr. Ponapa? Tako' ana'na ka'dinto abâ'na ta' onèng ponapa, lebbi-lebbi di bidang masalah bab èlmo agama. Artèna ponapa? Èlmo akhèrat, èlmo agama dikesampingkan. Bahkan, bâdâ sabâgiyân orèng towa, sabâgiyân orèng towa ka'dinto manabi ngatèla' ana'na mellèr, maka pondhuk, maka madrasah, maka langghâr, ka'dinto èghâbây ko'-tako'. Sè èkoca' ko'-tako', ketika ana'na mellèr bân cengkal, makèyolok sè anyama ana', "Cong, mon kakè pagghun mellèr, mon kakè pagghun cengkal, lagghu' dumalem bi' engko' èkèrèma ka pondhuk." Dhâddhi pas pondhuk èghâbây ko'-tako'. Mon pagghun mellèr, Cong, mon pagghun cengkal, mon pagghun ta' ro'-toro', lagghu' dumalem kakè bi' engko' èkèrèma ka pondhuk. Shallu 'alan Nabi Muhammad. Dhâddhi, pondhugghâ èberri' ler-meller ana' ka'. Èberri' kal-cengkal ana' ka'. Èsoro jâgâ ka kèyaè. Abâ' dhibi' la ta' empan ajâ. Pas èbâghi ka kèyaè. Èbâghi ka ustad. Ketika maso' pondhuk, ternyata dhâddhi santrè sè ta' aro'-toro'. Ketika ètokol, ketika ètakzir, ketika ponapa nyamana èsanksi ka'dinto santrè, pas karè ta' tarèma orèng seppona. Bâdâ. Bâdâ. Bânnya'. Shallu 'alan Nabi Muhammad. Lesso, kok. Makana ana'na sabâ' èbâghi patoro' ka ustad, èpatoro' ka kèyaè. Sakalè èsanksi, sakalè èberri', ponapa nyamana, èberri' sanksi karna malanggar, karna mellèr ka'dinto pottrana, pas rèng towana karè ta' tarèma. Mongghuy ka ustad. Tad, kaulâ salama ana' dân kaulâ rembi' ta' toman nokol ngakè. Pas sampèyan ta' panoro' rembi', ta' noro' ngèngonè sampèyan ka'dinto, cè' nyamanna nokol. Padahal ka'dinto tarètan, mon ta' mellèr, mon ta' cengkal, mon ta' malanggar, pottra kaulâ ajunan ta' kèra ètokol. Dhâpon nganèka, dân kaulâ ka'dinto ketika tugas tarètan, bânnya' ca-kanca ka'dinto sè èongghuy sareng wali santrè. Habib, kadhi ponapa ka'dinto dân kaulâ èongghuy sareng wali santrè? Kabâlâ ka wali santrèna, mon sampèyan la ta' tarèma, ghi' ta' ponapa. Kèng molaè mangkèn, ana'na sampèyan kèng èpasakola man-kamman ajhâri dhibi'. Sampèyan kan saè, tarètan. Coma ghun è awal taon matoro' ka kèyaè, nyabâ' ka kèyaè, matoro' ka ustad, nyabâ' ka ustad. Samponna sanèka sibuk bân lakona. Sè ustad ka'dinto, sè kèyaè ka'dinto bânnè ta' andi' kaparlowan jhughân, padâ andi' kaparlowan, padâ andi' kalowarga, padâ andi' pottra. Bahkan tarètan sè anyama ustad ka'dinto lebbi sossa katèmbhâng kaulâ ajunan. Mon kaulâ ajunan kan la fokus untuk nyarèya pèssè. Sè atanè ghi' atanè, sè alako bangunan ghi' bangunan, sè ka pasar ghi' ka pasar, sè ajâgâ toko ghi' ajâgâ toko. Tatapè mon para asatid ka'dinto tarètan, ta' kobhâr abâ'na sè alakowa, hanya fokus memikirkan pottra-pottrè kaulâ ajunan sè èdidik salama bâdâ è madrasah bân sè èdidik salama bâdâ è Mangkat, Pak, sepeda pancalan, kadhâng ta' ajhâlân toko sè anyama ustad. Ketika kalowar dâri compo' èolok sareng rajina, "Ka', apa, Lè'?" "Ka'dinto, èpèssè kacong karè sèttong." Pèssè la ta' andi'. Ènto mangkadhâ ngajhâr. Iyâ la ta' arapa, Lè', dinangghuy ghâllu sabâdâna. Mon kèng la jârèya tadâ', ta' arapa ghântè bân beddhi. La tadâ' polè. Mon lambâ' kan ngangghuy beddhi. Mon samangkèn kan saè pèmpès tinggal mellè. Mon la bâdâ pèssèna bhâi. Dhâddhi ka'dinto pèkkèran, "Ya Allah, pèmpès tadâ'. Ajhâlân sampè' ka madrasah. Dâpa' ka madrasah ngajhâri potra-pottrè kaulâ ajunan sadhâjâ. Èajhâri, ternyata pottrana kaulâ bân sampèyan ka'dinto bâdâ sè meller, bâdâ sè cengkal. Ketika ètobi', mamagul ka orèng towa. Shallu ala Nabi Muhammad. Ka'dinto ghi' pagghun è dâlem kellas, tarètan, abâ'na masih mementingkan potra-pottrè kaulâ ajunan. Para kèyaè, para asatid ka'dinto masih mementingkan potra-pottrè kaulâ ajunan sadhâjâ agar supaya menjadi ibadillah shalihin. Sè ongghu-ongghu kabulâna Allah sè saleh. Èdidik ka'dinto pottra, èdidik ka'dinto pottrè, sopajâ abâ'na kennal bagaimana tata krama dan adab baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saèngghâ mon la kennal ka tata kramana Ghustè Rasul, saèngghâ mon la kennal ka tata kramana Ghustè Kanjeng Nabi, saèngghâ mon la kennal ka adabbhâ An-Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka bisa dipastikan abâ'na ka'dinto èsebbhuttaghi kalabân pottra otabâ pottrè sè soleh bân soleh. Shallu ala Nabi Muhammad. Maka hadirin sè èpamolja sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mèlana Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto pernah adhâbu, "Alamatus sa'adah fid dunya arba'ah." Tandhâna orèng ka'dinto andi' abâ'na ngaollè kabhungaan è dhunnya ka'dinto bâdâ empa'. Shallu ala Nabi Muhammad. Manabi andi' empa' tandhâ ka'dinto, tarètan, berarti abâ'na ka'dinto termasuk orèng sè bhunga è dhunnya. Mon la bhunga è dhunnya, insyaallah abâ'na ka'dinto bisa jhughân bhunga kantos akhèrat. Ponapa sè partama? An takuna zaujatuhu shalihah. Ketika para lakè, para raka ka'dinto ètakdir sareng Allah andi' rajhi sè salehah, andi' rajhi sè aro'-toro', andi' rajhi sè ngartè dâ' ka aghâma, andi' rajhi sè salalu mabhunga atèna lakè, maka ka'dinto bisa dipastikan orèng lakè ghellâ' salalu bhunga è dhunnya. Shallu ala Nabi Muhammad. Lantas bagaimana, Habib, sè bisa madhâddhiyâ rajhi ka'dinto salehah? Èngghi tantona bisa adidik kalabân didikan yang diajarkan oleh baginda Nabi Muhammad, terutama abâ'na para orèng binè' ka'dinto ngaghâli, ngaonèngè ponapa kawâjibhân-kawâjibhân selama abâ'na dhâddhi rajhi, bân tantona salalu mabhunga ka atèna raka, dalam artian abâ'na ka'dinto salalu mengamalkan apa yang dianjurkan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Sè mangkana Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad adhâbu, akabin bân kriteria empa' orèng binè'. Pertama, karaddhinanna, li jamaliha. Sè nomer duwâ', li maliha, li hasabiha, nasabbhâ, dhunnyana, ta' anapa. Akan tetapi, sè terakhir èsebbhut sareng Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad, li diniha, nyarè orèng binè' sè bhâghus aghâmana. Artèna sè bhâghus aghâmana ponapa? Sè abâ'na orèng binè' ghellâ' ngartè terhadap agama yang dibawa oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mon lebih mementingkan agama, akabin dâ' ka orèng binè' yang lebih mementingkan agama, napa? Fadhfar bidzatiddin taribat yadak. Bhâkal kaontongan sè èkaollè kaulâ ajunan sadhâjâ. Mèlana para orèng lakè' manabi andi' bâbinè' otabâ andi' binè, andi' rajhi sè salehah, maka bisa dipastikan abâ'na ka'dinto salalu bhunga è dhunnya. Coba bayangaghi, Pak, bân sampèyan. Sampèyan mangkat pagi nyarè napako, kalowar nyarèya obâng untuk aberri' napakona rajhi bân kalowarga sè bâdâ è compo'. Pagi berangkat, sore palèma. Ternyata dhân kaulâ bân sampèyan ka'dinto dâpa' ka compo' ghun abhâkta obâng 50.000. Abhâkta obâng 50.000 pas èbâghi ka rajhi. Ternyata kateppa'an rajhina ka'dinto bânnè rajhi sè salehah, bânnè rajhi sè bhâghus. Èbâghi ka'dinto obâng, èjâwâb sareng rajhina, "Ka', 50.000." "50, Ka'? Ollè apa satèya?" "Bherrâs ongghâ, ghulâ ongghâ, kopi ongghâ, tempe tahu ongghâ, cabbhi bhâbâng ongghâ." 50. Arèya ta' laèn-laèn tang beddhâ'. Tang beddhâ' ghi' ta' mellè. Tang beddhâ' ènto' 500.000, Ka'. Sè bâri', bulân bâri' la tadâ', engko' majâr dhibi' ghi' ta' èbâjâri bân kakè. Ambu. So-lesso tarètan, kalowar dâri pagi, palèman asar, la kellâ rejhekkèna ka'dinto 50.000, abâ' so-lesso, èbâghi ka'dinto rajhi, ternyata jâwâbbhâ rajhi ka'dinto ghi'. Mon bâdâ orèng binè' nga' nèka ka sampèyan, sambi la'-pacella'an ghighir, Ka', bherrâs ongghâ. Ka', ghulâ ongghâ. Ka', kopi ongghâ, cabbhi ongghâ, bhâbâng ongghâ, tang beddhâ' para' taghâ. Bâri' 500 èbu majâr dhibi'. Tegghu' bân sampèyan tanangnga, kèbâ ka pasar, Pak. Mon bâdâ orèng binè' nga' nèka, ghir-maghighir ka sampèyan, tegghu' kèbâ ka pasar, porop dhâng buri. Shallu ala Nabi. Kaulâ bân sampèyan kan nyarè obâng ka'ènto dâri pagi, tarètan. Kèng la kalè rejekkèyaghi sareng Allah hanya ollè 50 èbu. Ternyata dâpa' ka compo' ka'ènto ta' asakalangkong, ta' asokkor sama sakalè ka'ènto rajhi. Sompek, tarètan, makè ca'-ocan andi' roma rajâ, mon andi' binè sè ta' solehah, atè kaulâ bân sampèyan ka'ènto. Shallu ala Nabi Muhammad. Tapè sabhâligghâ, tarètan, mon kaulâ bân sampèyan andi' rajhi sè solehah, sè narèma ka kaulâ ajunan sadhâjâ. Palèman kaulâ bân sampèyan dâri compo', dâri pagi kantos ka sore, abhâkta obâng 10 otabâ 20 èbu. Èbhâkta ka'ènto obâng, èbâghi ka rajhi, kalowar dâri lèsanna rajhi. Alhamdulillah, Ka'. 10 èbu. Alhamdulillah. Ta' ponapa, Ka', ta' ponapa. Ka'ènto la kala rejekkè sè èparèngaghi sareng Allah. 10 èbu, tapè mon barokah, insyaallah sabulân ta' kèra tadâ'. Madâ iyâ, Lè'. Èngghi, Ka', la du'aaghi bâgiyân bâlâ tatangghâ matè kakabbhi, nyaman atahlil sabbhân malem ta' lowang nasè'. Dhâddhi sè 10 èbu ta' lo. Cellep ta' cellep sampèyan? Cellep. Shallu ala Nabi Muhammad. Udzkuru shalah ala Nabi Muhammad. Maka tarètan sè pamolja, ketika ajunan andi' orèng binè' rajhi sè soleha, maka ka'ènto abâ'na bisa dipastikan andi' atè kabhunga'an è dhunnya. Sè nomor duwâ' ponapa? Sè nomor duwâ' ka'ènto tarètan, ketika kaulâ bân sampèyan ayyakuna auladuhu abraran. Ketika kaulâ bân sampèyan ètakdir sareng Allah, èrejekkèyaghi sareng Allah, èberri' potra-potrè sè bhâghus, èberri' potra-potrè sè teppa', èberri' potra-potrè sè aro'-toro', maka saongghuna kabhunga'an ka'ènto èkaandi' sareng kaulâ ajunan sadhâjâ. Cong, ayo mangkat ngajhi, karna satèya bâjâna ngajhi. Mangkat ka'ènto, Pak, kacong. Bing, ayo, Bing, engko' terro andi' ana' bâlâmbâ' sopajâ ana' binè' arèya dhâddhi hafidhah. Orèng sè hafal dâ' ka Al-Qur'an, orèng sè ajâgâ dâ' ka Al-Qur'an, orèng sè mateppa' kalabân firman-firmanna Allah. Ayo, Bing, kakè fokus dâ' ka Al-Qur'an. Mangkat atoro' ka'ènto, Pak. Maka saongghuna orèng sè andi' ana' sè bhâghus, sè aro'-toro', maka atèna orèng seppona ka'ènto bhâkal bânnè sennep, Bu, senneng. Bhâkal senneng. Shallu ala Nabi Muhammad. Karna hadirin sè èpamolja sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, mon la na'-kana' aro'-toro', berarti na'-kana' ka'ènto abâ'na salalu andi' atè niyat mabhâghus, masenneng orèng seppo. Andi' atè niyat bhâghus, andi' atè niyat masenneng para ru-ghuru, bân masenneng para kèyaèna. Shallu ala Nabi Muhammad. Maka hadirin sè èpamolja sareng Allah, ketika kaulâ bân sampèyan ampon andi' ana' bâdâ è ka'ènto madrasah, bâdâ è ka'ènto pondhuk, bâdâ è ka'ènto langghâr, maka saongghuna ana' ka'ènto manabi atoro', atoro' ka paratorna pondhuk, atoro' ka paratorna madrasah, atoro' ka paratorna asatid bân para kèyaè. Artèna ta' coma ngaghâli èlmo saja. Abâ'na ka'ènto akhidmat bân aro'-toro' kalabân parèntana kèyaè, maka saongghuna ka'ènto na'-kana' bhâkal ngaollèya barokana ghuru, bhâkal ngaollèya barokana pondhuk, bhâkal ngaollèya barokana para asatid, bân bhâkal ngaollèya barokana orèng seppo. Mangkana, Pa', orèng Madhurâ ka'ènto lambâ', orèng Madhurâ lambâ' ka'ènto. Bahkan dhân kaulâ sareng almarhum Abah, sabellunna dhân kaulâ ketika è Sabâ' lambâ' ka Sidogiri, beliau ka'ènto mator ka dhân kaulâ, "Sènga', Na', yâ, jhâ' coma ghun nyarè èlmo kakè dinna', akan tetapi kakè akhidmat ngabulâ ka ka'dinto pondhuk, ngabulâ ka ka'ènto kèyaè." Anapa sabâb? Karna ka'ènto pessenna orèng-orèng lambâ', ta' coma èlmo sè èsarè, malaènkan barokah ketika kaulâ bân sampèyan ngaghâli èlmona Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Barokah ka'ènto bisa èkaollè kalabân akhidmat, kalabân aro'-toro' parènta sè dâtengnga dâri kèyaè, sè dâtengnga dâri para ruku. Shallu ala Nabi Muhammad. Hadirin sè èpamolja sareng Allah. Maka ècarèta'aghi Al-Habib Muhammad bin Abu Bakar Al-Mahdar, beliau ka'dinto suatu ketika konjhângan ka sèttong daerah. Ketika konjhângan ka sèttong daerah, ternyata abâ'na ngèssè'è pangajiân èentarè sareng kèyaèna, sareng tuan rumah ka'dinto. "Habib, nyo'on mamator." "Èngghi ponapa, Kèyaè?" "È ka'dinto masyarakat to, Habib, ta' lebur ka ulama. Bahkan ketika ghâbulâ ka'dinto abângon madrasah, abângon musholla, ka'dinto, Habib, tidak ada satu pun sè abhânto dâri kalangan masyarakat è ka'dinto. Artèna ta' lebur sama sekali ka ulama. Dhâddhi nyo'on tolong, dhâggi' manabi ajunan adhâbu, jellassaghi tentang bab masalah ulama." Shallu ala Nabi Muhammad. Saamponna ka'dinto èdhâbuwaghi sareng kèyaè, maka Habib Muhammad ka'dinto ajellassaghi fadilah bân kaotama'anna ketika abâ'na abhânto ulama, abhârengngè ulama, salalu ajâgâ dâ' ka ulama. Èjellassaghi sareng Habib Muhammad. Ampon lastarè korang lebbi sabulân napa 2 bulân dâri acara ka'dinto, Habib ka'dinto èonjhâng jhughân dâ' ka tatangghâ dhisa. Tatangghâ dhisa sè awwalla dhisa A, samangkèn èonjhâng ka dhisa B. Ka'dinto satatangghâ'ân, tarètan. Akhèrra Habib ka'dinto ngoca', "Loh, arèya ghu ta' dhisa tatangghâ dhisa arèya, bârina ko' sè èonjhâng kateppa'an ca'na masyarakat, dâ, arèya ta' lebur ka ulama, ta' senneng ka ulama, bahkan korang manabi abhânto dâ' ka ulama." Akhèrra Habib ka'dinto atanya dâ' ka kèyaè sè tatangghâ dhisa, "Kèyaè, bâ' ongghuwâ dhisa ka'dinto bân dhisa sakitar ka'dinto, ponapa nyamana ta' lebur dâ' ka ulama, ta' senneng dâ' ka ulama, bahkan manabi ulama ka'dinto abângona madrasah, kèyaèna abângona madrasah, abângona musholla, ka'dinto sobung bhântowan sama sakalè dâri masyarakat. Ta' kerjhât ka'dinto, Kèyaè." "Dhâbuna pasèra, Habib?" "Kèyaè Fulan bin Fulan, Kèyaè." "Oh, ajunan onèng, Habib. Dhân kaulâ salama adhuko ka ka'dinto, pinda ka ka'dinto. Jangankan dhân kaulâ abângon, masyarakat sekitar ka'dinto ngatèla' bâdâ urughân, langsung berbondong-bondong ka'dinto entar ka bâdân kaulâ. Bâdâ langsung sè nyombhâng bâta, bâdâ sè langsung nyombhâng semmèn, bâdâ sè langsung nyombhâng bessè, bâdâ sè langsung nyombhâng ghentèng, bâdâ sè langsung nyombhâng kaju, èsèttowaghi kaju, èbâghi ka dhân kaulâ. Bahkan bâdâ orèng sè berkah langsung entar ka dhân kaulâ, 'Kèyaè, Kèyaè, dhân kaulâ nyombhânga, Kèyaè.' 'Nyombhânga napa sampèyan?' 'Nyombhânga duwâ.' Apa jhâ' pèssè ta' andi'? Èngghi la duwâ ka'dinto sè èsombhângaghi ka ajunan. Èngghi ta' ponapa. Sè pentèng ka'dinto tèmbhâng ta' nyombhâng sama sakalè. Ad-du'a silahul mu'min. Duwâ ka'dinto tamaso' sanjhâtana orèng-orèng sè iman dâ' ka Allah. Bahkan duwâ ka'dinto lebbi otama. Ta' ponapa duwâ ghi' ka'dinto madrasah malè ghuni marè. Èngghi, Kèyaè. Ka'dinto Habib masyarakat, bahkan dhân kaulâ ka'dinto abângon madrasah, abângon musholla, bahkan dâlem dhân kaulâ èkoca', "Ampon, Kèyaè, ajunan jhâ' ro'-noro', tinggal ma'lè masyarakat ka'dinto sè langsung abângonnaghi, sampèyan coma ghun nengen." Ma' laèn. Ma' laèn. Cè' pon pasèra, Habib? Kèyaè Fulan bin Fulan. Oh, ternyata ka'dissa' Habib dhimèn sakanca'an bi' dhân kaulâ ghi' è pondhuk. Sè dhâbuna ajunan, lambâ' sakanca'an bi' dhân kaulâ è pondhuk, Habib. Mon alèm, mah, alèm, Habib. Mon pènterra, pènter, Habib. Akan tetapi, lambâ' ketika bâdâ kegiatan pondhuk, enga' kerja bakti, bersih-bersih, ka'dinto buru ta' endâ' abersihan, hanya sibuk sè anyamokka'a kètab bân muthala'ah menyendiri, Habib. Mon alèm ma' alèm, ketika èpakon sareng kèyaè, tor kadhâng ka'dinto ta' poron. Ketika èparènta sareng kèyaè, tor kadhâng ka'dinto ta' poron. Akan tetapi, mon dhân kaulâ Habib ngayakini, akhidmat ka ghuru, akhidmat ka pondhuk, ngabulâ ka kèyaè, ka'dinto maollè barokah sè sanget bahkan mon èkaparlo ghuru, èkaparlo pondhuk, èkaparlo madrasah, dhân kaulâ ka'dinto siap mangkat dâ' adâ', sadhâjâ èdina'aghi, karna ka'dinto kaparlona pondhuk, dhân kaulâ ka'dinto sè anyama santrè sè èolok sareng pondhuk. Shallu ala Nabi Muhammad. Karna dhân kaulâ selalu mengedepankan pondhuk pesantren, Habib, mengedepankan mengedepankan ghuru dân kaulâ, mengedepankan kèyaè dân kaulâ, maka samangkèn dân kaulâ ngaollè sareng masyarakat dikedepankan ponapa kaparlowanna dân kaulâ. Ènto madrasah, dân kaulâ sedikit pun ta' makalowar sè anyama obâng, akan tapi dihètong sadhâjâna masyarakat. Shallu ala Nabi Muhammad. Artèna, èlmo ta' coma èsarè, akan tetapi kaulâ ajunan sadhâjâ jhughân ngala' otabâ nyarè barokah lèbât akhidmat dâ' ka para ruku. Akhidmat kaulâ ajunan sadhâjâ dâ' ka para kèyaè. Karna dâlem khidmat ghellâ' kaulâ ajunan sadhâjâ bhâkal ngaollèya kaberkadhân kalabân èlmona. Mon la ngaollè barokah dâlem èlmo, maka bhâkal manfaat. Mon la manfaat èdhâbuwâghi khairun nas, palèng ghus-bhâghussa manossa. Mon la manfaat dâ' ka orèng, palèng saèna manossa. Mon la aberri' kamanfaatan dâ' orèng, berarti palèng pajuna bân palèng saèna orèng. Mon la dhâddhi orèng palèng saèna orèng, maka saongghuna orèng ghellâ' èkennal sareng Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Amin. Allahumma amin. Allahumma amin. Allahumma. Maka hadirin sè èpamolja sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, manabi mamondhughâ ana', masakola'a ana', mamaso' ana' ka langghâr otabâ ka mosolla, ta' hanya pakon ka'ènto ana' untuk ngaghâli èlmo, malaènkan pakon ka'ènto ana' sopajâ nyarèya barokana ghuru. Shallu ala Nabi Muhammad. Kè Abbas ka'ènto tarètan, èdhâbuwâghi beliau sè ghi' kènè'na, ghi' ngajhi ka Syekhona Khalil Al-Bangkalani. Beliau ka'ènto ètengalè katemmo sareng Syekhona Khalil pas pasèra. Dhân kaulâ Abbas, Kèyaè, kèng terro ngajhiyâ ka ajunan, kèng terro motala'a, kèng terro dhâddhiyâ morèdda ajunan, terro dhâddhiyâ santrèna ajunan. Ghu, Cong, ngajhârâ ghi' kènè' ghâllu, Na'. La ta' pa-apa, mangkèn la ngajhiyâ ka sèngko', èpakon ponapa sareng Kè Khalil Al-Bangkalani. Cong, sènga' yâ, wa' kakè entar ka bâbâna kan pao, jhâ' sampè' ghâggâr jhâ' anyama dâunna pao, jhâ' sampè' kotor ajâgâ tanèyan. Sami'na wa ata'na. Dhân kaulâ ngèdingngaghi, bân dhân kaulâ ta'at ponapa sè èpakon sareng ajunan. Artèna ka'ènto parènta sè dâteng dâri ghuru. Ketika datang suatu perintah yang datangnya daripada seorang syekh, mangkat sè anyama Kè Abbas, ajâgâ ka'ènto kandhunganna, ta' aghir-jhâghâr tarètan. Hanya beliau itu aghuli ketika abhâjâng bân adhâ'âr, abhâjâng adhâ'âr. Kurang lebbi tolarè èdhâbuwâghi, ternyata beliau ètengalè sareng Syekhona Khalil. Sampè' bâbâna pao, dhân kaulâ, Kèyaè, Abbas sè èpakon sareng ajunan. Bâh! Bâdâ è dissa, Cong? Èngghi, Kèyaè. Molaè bâri' dulu manna rowa? Èngghi, Kèyaè. Karna dhân kaulâ sami'na wa ata'na, ngèdingngaghi bân ta'at ponapa sè èparènta sareng ajunan. Napa sè kalowar dâri lèsanna, dâri bibir orèng sè molja, orèng sè wali ka'ènto sè èangka' dâri sareng Allah, Cong, cokop, Na', molè kakè satèya. Molè, cokop, cokop, Na'. Jhâ' terrossaghi. Molè kakè satèya, insyaallah ka'ènto ajunan ngaollè barokah, Na'. Palèman beliau aghâli èlmo dâ' ka pondhuk-pondhuk laèn, dâ' ka kèyaè-kèyaè laèn, ngaollè pertama kali futuh, tabukka' atèna, bân èbukka' sareng Allah kalabân barokana aro'-toro' dâ' ka ghuru. Akhidmat dâ' ka ghuru, to'at dâ' ka ghuru. Maka saongghuna kaberkadhân èlmo ka'ènto èkaollè ketika kaulâ ajunan sadhâjâ ka'ènto salalu ngèngghii parèntana ghuru. Shallu ala Nabi Muhammad. Bân sè nomer tello' ponapa? Alamatus sa'adah fid dunya. Sè nomer tello' ka'ènto tandhâna abâ'na ngaollè kabhungaan è dhunnya. Sè nomer tello' bân sè nomer empa' bersambung. Insyaallah, manabi lanjhâng omor, berkat omor, katemmowan polè, èsambung taon è adâ'. Mon èpakalowar kabbhi samangkèn, Habib Fahmi ta' kèra jhâ' polè. Shallu ala Nabi Muhammad. Hakadha minni wal afu minkum, manabi bâdâ dhâbu sè kalèro ka'ènto murni dâri bhâdhân kaulâ Habib Fahmi, nyo'on sapora sè bânnya', terutamaèpon dâ' ka para alim, para ulama, para kèyaè, bân sadhâjâna sè ampon hadir, manabi bâdâ dhâbu sè bhender ka'ènto ilham bân fadhail sè dâteng ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.